Next, Madan Hari Molsom, please. Madan Hari Molsom ni ulo Salim Rangkhol. Salsa ko sal, photo no nai, tamo tini tamo mana khlai ba. Tabuk Salim Rangkhol. Darlong dophani Doctor BM Darlong. Kuki dophani Jacob Rukhum. Jacob Rukhum. Hey, bwskango ni bwskango. Thang bwskang thangba. Ulo phai kisa. Noatia dophani Udoy Singh Noatia. Udoy Singh Noatia. Kaisa sono side khala. Ulo phai yango. Riyang Kaskurai Porishod ni Muktiram Riyang. Bubagrani photographer khe bo bwskang thangwi mano hai ya. Jamatia Hodani kotor kotor, Jamatia Hodani Bipra Kumar Jamatia, tai Monindra Jamatia, norok borok phaijak. ওই, বিশুদা, তারে একলা ফটো তুলতে দাও না, তারে। এই বিশুদা, এই বিশুদা, এদিকে আয়ো। তারে তুলতে দাও না। এই একলা তুললেই হইব, আমরা তুলতে লাগবে না তো। Ei, kok tangka sade. Borom chwraino. Shukla Ranjan, Sukha Ranjan Singha, Bishnupriya Manipuri, Sukha Ranjan Singha. Korbong Rai, Bishu Chandra Korbong, Bishu Chandra Korbong. Tripura Chukulai Bothori, Tripura Dophani, Birendra Tripura. Koloi Dophani, Mongol Podo Koloi. Tripura Khatriya Samaj, Debbarma Bosongni Jugendra Debbarma. Rupini Dophani Udoy, Joy Manik Rupini, Joy Manik Rupini. Radha Manik Jamatia. Radha Manik Jamatia. Murasing Hodani Sunil Murasing. Reang Sangrama Mothani Kasko, Khoba Joy Reang. Uchoi dophani sini okra Lawrence Uchoi, Lawrence Uchoi. Bongcher dophani sini takhuk okra Komol Bongcher. Kaipeng dophani Krishna Reang. Kaipeng dophani Chakma dophani Shanti Bikash Chakma, Secretary, General Secretary Shanti Bikash Chakma. Mog dophani chini Modhu Mog, Mog community ni Central Committee ni member, Modhu Mog. Tei Garo community ni Garo community ni Subhas Mara, Da Subhas. Ranglong community ni kino rok yaphari paikha? Ranglong community ni borok yapharna muchungo. Aboni ulo Molsom community ni Modon Hari Molsom, norokni kunu yapharjaknai joto tongkhe no, please. Aboni ulo Rangkhol community ni Selim Rangkhol, yapharjaknai tongkhe norok yango thani. Nwng side o tongwi sadi kisa. Rangkhol community ni Abo pore Darlong community, Darlong community, Darlong community tora tong kusu rwjaknai. Hai khe Kuki community ni Jacob Rokhum, Jacob Rokhum. Noatia community ni Udoy Singh Noatia. Borok tini mwtaio, mwtai, chini Mata Tripura Sundari o Bubagrani hamkraini bagwi mwtai rwui Bubagrano prosad tubui khaijak borok. Aboni ulo Riyang Kaskurai, Riyang Kaskurai Porishod ni kunu rwjaknai tongkhe norok rwkha. Okay, borok rwi paikha already. Jamatia hodani tai kunu rwjaknai tongkho rwbaikha. Hai khe Bishnupriya Manipuri ni Sukharanjan Sinha, Sukharanjan Sinha. Aboni ulo Korbong community ni Bishu Chandra Korbong. Tripuri community ni Birendra Burbo Mohan Tripura, Birendra Tripura tai Burbo Mohan Tripura. Ei side, ano biskang de, biskang side, side kisa de. Tripura dophani Birendra Tripura tei Burbo Mohan Tripura, borok tamo yak pholok ba. Zoom khai di ta, yak ta pholok di. Koloi dophani tola tongma, Koloi ni kwrwi. Tripur Khatriya Somajni, Khatriya Somajni norok kotor. Chini tai Rabindra Debbarma. Nono khulumkha, chini His Highness Maharaj Pradyot Kishore Manikya no, tinini kwthar dino jotono khulumbaikha. Ang tei oro bisi kok saliya, Maharaj o phaimani bagwi belai kaham, ebong chini oro joto 21 dophani okra rok phaikha, bono ang khulumo, mass media rok, mass media rok phaikha, mass media rok phaikha, bono ang dhonnobad rwo. Ang bisi kok saya, jotono mai kosa sai thangmani, ang sudu ekta kok sanai. Maharaj je kok sai thangkha, chwng tongna bagwi Maharaj, Maharaj je 184 raja khai thangkha, chini hano swi nakha, tongna bagwi, thansani bagwi, thansa o tongmani bagwi, bo chini tongo no mechengkha, Banglani Nawab rokno mechengkha, Arakanni Marma rokno mechengkha, ebong chini Srihotto jela joto jelao chini raja maharaja Dhonyo Manikko mechengkha. Tongmani bagwi, thansani bagwi, o thansano rwngna rwngnani bagwi, chwng Maharaj Pradyot Kishore Manikya no o thansa chwng jotono loge ma rwnai, chwng oro kuno political ya, chwng chini dabi dawa no adhikar no nanani bagwi chwng jotono thansa ma tongnai. Joto phainai rokno ang khabai khubai khulumwi ani kok salmano paikha, tinini odon bodonni mai kuni jotono kai thangwi ani kok paikha. Khulumkha.